subide osubide thei pare, amar bekkani din nojor age. Ami bek jagat amar instruction di je tumi ei jinissani lokko guribatte, ami siniyo lokko guri. Ar ta jereyo ami iyot Tripura rejjot bibinno bamottun ba Arunachal, Mizoram ba nanan jagattun jigun jigun etton, bojebong, jate ami tarare judi bek guri no parle tara jate amare bek nijor ei map guri ami jiddur pari tarare ei iye dibar chesta guribo. Iyan olode amar Sorry, sorry, 10 October-ot gocche di. 20 salot. Iye gocche di. Te uddesho olode domestic violence-or against-e, plus jador unnoti, dorkar olode milegunor age unnoti gorana. Poribaror goro lokkibo jodi unnoto oi, poribar unnoto oi. Ei senotte ami milegunor ai, milegunor bortoman je obosta age milegunor, Changma milegun do ekkere hub bonchito do, bek kichu. Sigunore ekka tuli ani gecche. Adunik sobbo somajor habbab bujei dibatte ei chesta guritte. Bises guri adamot je sob milegun age, gorib dukke milegun age, somajo loge ekkena adjust guri paron, po sagun manuj guri paron para, sikke dikke di paron para, ei senotte. Ar bortomane do adamor ekkan bor somossa olode drug. Ei se drug-or against-eo ami jate ma bonunore socheton guri pari, ei se uddesshei ami joda oye. Paturu turu be. Welcome.